Caritas Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Siangpahrang ukkhatnak a ngan 21 a hme pakhat in 16 tiang. Jezreel mi Naboth nih Jezreel khua ah Samaria siangpahrang Ahab inn pawngah mitsur dum pakhat a ngei. Cun Ahab nih Naboth cu a thawh i, Na mitsur dum cu ka inn pawngah a um caah an hringso dum ah ka hman nakhnga ka pe tuah. Cun a can ah mitsur dum ṭha deuh kaan pek lai. Cucu a si lo le nangmah nih a ṭha na ti ahcun a man cu tangka in kaan pek ko lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Naboth nih Ahab cu, Ka pupa hna ro na sin i kaan pek hnga cu Bawipa nih ka kham ko seh, tiah a ti. Cun Naboth nih Ahab cu, Ka pupa hna ro cu kaan pe lai lo, tiah a sin i a timi bia ruangah khan Ahab cu thinhung le hmaichia in a inn chungah a lut. Cun a ihkhun ah a it i khattelei kha a hoi i rawl ei kha a duh lo. Sihmanhsehlaw a nupi Jezebel kha a sinah a ra i, Zeicahdah cuticun na thlarau cu a thin a hun i rawl na ei duh lo, tiah a ti. Cun anih nih, Jezreel mi Naboth kha na mitsur dum kha phaisa in kaan cawk ko lai. Cun cuti a si lo le na duh ahcun mitsur dum dang kaan pek lai, ka ti i anih nih, Ka mitsur dum cu kaan pe lai lo, tiah a ka leh caah a si, tiah a ti. Cun a nupi Jezebel nih a thawh i, Israel hi atu ah nangmah nih na uk maw? Tho law rawl ei law na lung kha lawmhter tuah. Jezreel mi Naboth mitsur dum cu keimah nih kaan pek lai, tiah a ti. Cucaah Ahab min in ca a ṭial i a min khenhnak in a khenh hna i cu ca cu Naboth he a khua i a umṭimi upa hna le bawi hna sinah khan a kuat. Cun ca chungah cun, Rawl ulhnak thanh u law Naboth kha mizapi lakah sang ngai ah hlorh u. Cun miṭhalo pahnih in amah hmaiah cun chia hna u law, nangmah nih Pathian le siangpahrang chiat na serh hna, tiin bia puh hna seh. Cun chuahpi u law thi lakin lung in chep u, tiah a ṭial. Cun a khuami upa hna le bawi hna, a khua chung i a ummi hna nih cun Jezebel nih bia a cah hna bang khan an tuah. Annih nih a kuatmi hna ca chungah aa ṭial bangin rawl ulhnak kha an thanh i Naboth kha mizapi lakah sang ngai ah an hlorh. Cun miṭhi ṭhalo pahnih hna kha an ra i a hmaiah khan an ṭhu. Cun miṭhi ṭhalo hna nih khan mizapi hmaiah cun Naboth cu bia an puh i, Naboth nih Pathian le siangpahrang kha chiat a serh hna, an ti. Cucaah khua lengah an chuahpi i thi lakin lung in an cheh. Cu tikah Jezebel sinah khan mi an hei thlah i, Naboth cu lung in cheh a si cang, a thi cang, tiah an ti. Jezebel nih Naboth cu lung in cheh a si cang i a thi cang ti kha a theih cangka Jezebel nih Ahab cu a thawh i, Tho tuah, Jezreel mi Naboth nih phaisa in zuarh aan sianh lomi mitsur dum kha i lak tuah, zeitintiah Naboth cu a nung ti lo, a thi cang, tiah a ti. Cun Ahab nih Naboth kha a thi cang ti a theih cangka Jezreel mi Naboth mitsur dum cu vung kal i vung i lak awkah a tho. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Matthai a ngan panga a hme 38 in 42 tiang. Mit caah mit ve, ha caah ha ve tiin an rak ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun nan cung i ṭhatlonak a tuahtu hna kha lehrul hna hlah u, kaan ti hna. Nan orhlei beel an in bengh hna ahcun khatlei zong kha i chit rih u. Cun nan angki chung nawh lak awkah taza an in cuai hna ahcun nan angkileng zong kha va pe rih hna u. Cun aan uktu ralkap hna nih an thil phorh kha khan khat an in fial hna ahcun khan hnih in va phorhpiak hna u. Mi nih thil an in hal hna tikah va pe hna u, an in cawi hna tikah va coih hna u. Khrih thawngṭha bia a si. Nihin chan zongah tu bantukin a bia thiang thazaang i laktu dingah caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian na min ka thangṭhat. RV a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Pathian bia kan rel hna lai. Matthai a ngan panga a hme 38 in 39 chung kha kan rel hna lai. Mit ca mit ve, ha ca ha ve tiin an rak ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun nan cung i ṭhatlonak a tuahtu hna kha lehrul hna u kan ti hna. Nan orhlei bel ah an i bek hna ahcun khattelei zong kha i chit dih u. Nihin caan ah kan dihlak thazaang lak ṭi dingah a tlangtar i ka duhmi cu phuhlamnak silole teirul chamnak kha a si lai i nihin kan relmi thawngṭha chungin thazaang in lak ṭi dingah ka duh bikmi cu Khrihfa pakhat kan si i phuhlamnak kong he pehtlai in zei bantuk dah Baibal nih a kan cawnpiak timi kha zohṭi hna usih. I Biakam Hlun kan zoh tikah phuhlamnak kong, teirul chamnak kong hi tampi kan hmu hna. I sihmanhsehlaw Biakam Thar ahcun Jesuh Khrih nih teirul cham hlah u, teirul cham cu nanmah rian a si lo, keimah rian a si tiah a kan cawnpiak. Cun mithiang Paul zong nih Khrihfabu Rom khuami kha ca a kuat hna tikah cuticun a cawnpiak ve hna. I hlan kan pupa chan ah Laimi zong hi teirul chamnak, phuhlamnak he an rak tuah ngai timi zong kha kan rak thei bal. I hika hmun ah a bawmtu dingah Baibal Cathiang zohṭi dingah ka duhmi cu Rom a ngan 12 a hme 18 chungah chung khan zeitindah aa ṭial tiah cun Mi vialte he i rem awk kha nan i zuam khawh chungin i zuam u. Phuhlam hmang hlah u, ka naule hna, Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuar deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si, keimah nih ka lehrulh hna lai tiah Bawipa nih a ti, a ti kha. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cuti na tuah ahcun a lu cungah meiṭil na chawnh a si lai i ṭhatlonak meiṭil na chawnh a si lai a ti bang khan va tuah u. Ṭhatlonak kha i titer hlah u, ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u, tiah mithiang Paul zong nih hin Khrihfabu ca a kuat hna. Hika zawn te ah chim ka duhmi cu Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawleicung a rat tikah hin Moses nawlbia hrawh duh ah ka ra lo a ti. Moses nawlbia tlinter duh ah ka ra a ti. Moses nawlbia hi zaruk leng a um i cu vialte kha Jesuh nih a tlang pahnih tein a kawp. Pathian cu na nunnak dihlak na dawt lai ti. Na innpa cu nangmah le nangmah naa dawt bantuk na dawt lai a ti. Dawtnak in a tawinak kan chim ahcun dawtnak in a kawp. Cucaah cun kannih vialte nih Khrihfa aa timi chanthar, biakam thar chan Khrihfa aa timi vialte nih cun teirul cham cu kanmah rian a si lo, Pathian rian a si. Kanmah nih kan tuah dingmi a si lo timi kha fiang tein hi Baibal cacang kan relmi nih hin a kan cawnpiak. Na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe a ti. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih an huatu hna ca khan thla va campiak u ti zong kha a kan cawnpiak fawn. I mithiang Francis i a thlacamnak te kha ka uar ngai i cucu kan zapi tein thazaang i lak ding ah chim ka duh. Mithiang Francis nih zeitin thla a rak cam tiah cun ṭhatlonak maw Bawipa a ti. Ṭhatlonak kha ṭhatnak in ka lehrulh khawhnak hnga caah siseh a ti. Huatnak kha dawtnak in ka lehrulh khawhnak caah le muihnak kha ceunak in ka lehrulh khawhnak hnga caah le zaang-ennak kha daihnak in bawipa kha daihnak in ka lehrulh khawhnak caah le dinlonak kha dinfelnak in ka lehrulh khawhnak caah thazaang ka pe law a ti. Hi bantukin lungput hi kan ngei i Khrihfa vialte nih cu thlacamnak cu kan cam ve a si ahcun vawleicung ah hin remlonak a lo lai i kan nunnak ah daihnak a um lai i vawlei hi a nuam tuk lai i kan innchungkhar a nuam tuk lai i kan Khrihfabu hi aa nuam tuk lai. Bawipa nih sunparnak a co te lai. Cucaah cun ṭhatlonak kha ṭhatnak in a lehrulh khotu le Bawipa kha daihnak in a lehrulh khotu fanu fa ṭha kan si khawhnak ding caah thlacamnak a pechan u sih law a ngaitu a chimtu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Amen. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeihnak ca. caan a si rih lai. Thinlung kuai in ka ṭap tawn Bawipa dawtnak ruang zawn ah hi tluk misual haw lo in dawtu Bawipa hi nu le pa nih hlawt mi hman hlaw lo in a kan dawtu dawtnak ka ruah ah mitthli rial ti bang a luang. Hi tluk dawtnak sung bik hi zeirel lo maw kan um peng ko lai aw nem ngai duh lo in dawtnak lak i cung nung bik rulho tiang in dawtnak cu na sual vialte he rak pan cang an hngah peng ko. Sual pahrung in mi mai chuak ngam lo in a um mi zong pahrunnak ngei ti lo in dawtu cu pan u. Na sualnak hmuhpiak loin a dawtnak in an hngah ko. Rak kir cang law an dawtu Bawi Jesuh sinah. Hi tluk dawtnak sung bik hi zeirel lo in maw kan um peng ko lai aw nem ngai duh lo in dawtnak lak i cung nung bik lulho tiang in dawtnak cu na sual vialte he rak pan cang an hngah peng ko. Ka sual tuk e ti ti hlah ka pal tuk e ti ti hlah a ka ngaithiam kho bal ti lai lo ti ti hlah ngaithiam khawh lo ah ngei lo dawtu Bawipa Jesuh nih misual a dawt caah vailam ah nunnak a pek. Hi tluk dawtnak sung bik hi zeirel lo in maw kan um peng ko lai aw nem ngai duh lo in dawtnak lak i cung nung bik rulho tiang in dawtnak cu na sual vialte he rak pan cang an hngah peng ko. Sual pahrung in mi hmai chuak ngam lo in a um mi zong pahrunnak ngei ti lo in dawtu cu pan u. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Bawipa Jesuh cawnpiakmi thlacamnak. Matthai a ngan paruk a hme pakua in 33, Luk a ngan 11 a hme pahnih in pali. Kan Bawipa Jesuh cawnpiakmi thlacamnak cu kan nu Bupi nih a biaknak ah a biapi ngai in a hman. Cu bantukin zumtu hna kan ca zongah a biapi tuk ti kha van langhter ṭhan u sih. Mah thlacamnak hi a dangdang thlacamnak nakin a tling deuh suaumau. Bawipa Jesuh i cawnpiakmi thlacamnak cu aho nih dah a cam? Pathian fanu fapa a simi zumtu mi hna nih kan cam zungzal. Zeiruangah dah kan cam ngam? Kan Bawipa a simi Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan cawnpiakmi thlacamnak a si caah ralṭha in kan cam i zumhnak in kan cam ngam cu a si. Bawipa cawnpiakmi thlacamnak cu ṭhenriat in ṭhen a si. Ṭhenkhatnak, vancung a um kan Pa. Pahnihnak, na min thiang cu upat si ko seh. Pathumnak, na pennak tlung cang ko seh. Palinak, vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Panganak, nifa kan herhmi rawl kha nihin kan pe ko tuah. Paruknak, mi nih kan cungah an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak cu kan ngaithiam ve tuah. Pasarihnak, tukforhnak chungah kan phakter hlah. Pariatnak, ṭhatlonak chungin kan khamh ko tuah. Amen, ti a si. Pakhatnak, vancung a um kan Pa. Bawipa Pathian cu kannih vialte kan Pa a si. A zungzal in a nungmi thlarau pum in a van mithiang mi hna le vancungmi hna he vancung khua ah an um. Kannih cu Pathian fanu fapa kan si dih. Pathian nih a duhmi cu minung hna nih hin amah Pathian kha zumh le dawt cu a duh. Cun amah kha i bochan in Pa Pathian dawtnak chungah hmunkhatte le lungdai tein um kho hna seh ti kha a kan duhpiak. Cucaah Pathian cu kannih nih kan Pa tiah auh le kawh cu a duhmi a si. Pathian cu dawtnak a si caah kan nunnak cu dawtnak in kan i thuamh awk a si. Kan minung hawi hna kha unau ṭafar bantukin kan dawt khawh hna tik lawngah Pathian cu kan Pa tiah kan auh khawh lai. Mi zeimaw nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu milihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu a daw kho lai lo. Pathian a dawmi nih cun a unau kha a dawt hrimhrim lai tiah Pathian bia nih a kan chimh. Johan kuatkhatnak a ngan pali a hme 20 in 21. Pathian cu vancung ah a um bantukin vawlei zongah a um. Jesuh nih hitihin a chim, A ka dawmi paoh nih ka bia kha an ngaih lai. Annih cu ka Pa nih a dawt hna lai i ka Pa le keimah cu kan ra lai i an sinah kan um lai, a ti. Johan a ngan 14 a hme 23. Pathian cu kan Pa a si caah kan nunnak taktak in kan upat khawh ahcun kan Pa tiah kan kawh khawh cang. Pathian sin i thla nan cam tikah amah cu kan Pa tiah nan kawh ṭung ahcun hi vawleicung nan nun lio ah hin amah upat bu tein nan um awk a si. Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a hme 17. A pahnihnak, na min thiang cu upat si ko seh. Pathian a min thiang cu kan upat zungzal awk a si. A sunglawimi a min cu vanmi hna he kan thangṭhatṭi lai. Bawipa min ṭhawnnak le cungnung bikmi a min cu dang loin upat le thangṭhat a si zungzal lai. Bawipa cu a zungzal in kan lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in kan ngol lai lo, tiah Salm 34 a hme pakhat ah a ti. Upat awk a tlakmi a min thiang ṭhawnnak thawngin Bawipa cu kan duhherhmi thlacamnak in siseh, zei thil kan tuah paoh ah siseh, a min in si dih hna seh. A ṭhami nuncan ziaza in kan nuncan kan hmanmi cu Bawipa min conglawmh hi a si i cuticun kan nun tikah midang kha lam dingah kan hruai kan hmuhsak hna. Teinak kan hmuhnak cu a min ṭhawnnak thawng lawnglawng in a si. A min thiang nih lawmhnak le hnangamnak tling cu a kan pek. Kannih khamhnak kan hmuhnak le kan khamhnak hrampi cu a min ṭhawnnak in a si. Amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh a um lo, a ti. Lamkaltu a ngan pali a hme 12. Kan ral a simi Satan le a rianṭuannak vialte le kan mihring sinak nih a duhmi vialte kha Jesuh min in rak do hna u sih. Teinak cu Bawipa ta a si. Cungnung bik a min upat buin thangṭhat hna u sih. Hi ruangah hin a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Jesuh min upatnak caah cun vancung i a ummi vialte si hna seh, vawlei le vawlei tang i a ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bilh lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Amen. Filipi a ngan 2 a hme 9 in 11. Pathian cu zawnruahnak le dawtnak a ngeitu kan Pa a si. Amah bawmhnak le siang ngaiin a kan pekmi a laksawng ruangah kan ei kan ding kho hna i nunnak cu kan hmuh. Khuazei in dah ka ei ka din awk cu ka hmuh lai? Ka hnipuan cu ka hmuh lai tiin lungrethei in um hlah ngat u. Hi thil hna cu Pathian bia lomi hna nih an lungre an i theihpi zungzalmi pei a si cu. Vancung khua i a ummi nan Pa nih hi thil vialte cu nan herh dih hna ti cu a hngalh ko. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian Pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai, tiah a kan ti. Matthai a ngan 6 a hme 31 in 33. Mi nih kan cungah an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak cu kan ngaithiam ve tuah. Midang sualnak ngaihthiam a herhnak a ruang cu kannih cu kan sual peng ve caah a si. Kan sualnak cu ngaihthiam kan si nakhnga midang sualnak kha kan ngaihthiam cikcek cu a herh ve. Sual ngaihthiam kan si lawnglawng ah khamhnak cu kan hmuh lai. A caan ahcun kan cungah ṭhatlonak an tuah tikah an sualnak cu ngaihthiam khawh loin kan um. Kan huat hna i lungdiriamhnak kan ngei kho lo. Atu le atu kan ruat ṭhan, kan philh kho lo. Kan i cinken peng, kan chim ṭhan lengmang. Lehrulh duhnak nih kan lungthin cu a uk i kan ruahnak le kan lungthin zong a zaw. Sal ṭhalo, na ka nawl caah kaan ngaihthiam. Na cungah zaangfahnak ka ngeih bantukin pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu, tiah a ti i a bawipa cu a thin a hung i a leiba a cham dih hlan tiang thong ah a thlak. Nannih nih nan unau kha nan lungthin taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung khua i a ummi ka Pa nih nannih zong aan tuah ve hna lai, aan ngaithiam ve hna lai lo, tiah Jesuh Khrih nih a kan chimh. Matthai a ngan 18 a hme 32 in 35. Mithiang Peter nih midang sualnak hi voi zeizat dah ka ngaihthiam hna lai, voi sarih maw a ti lio ah khan Jesuh Khrih nih sihlah voi 70 voi sarih tiah a leh. Matthai a ngan 18 a hme 22. Pathian nih hin kan sualnak cu rikhiahnak ngei loin a kan ngaihthiam ti le kan sual ko na rawraw bu in na sual lo tiah biakhiahnak a tuah. Nan sualnak aan hnawhpiaktu hna cu keimah ka si. Keimah cu keimah, keimah cu keimah ka si ruangah hi bantuk in ka tuah cu a si. Nan sualnak cu kaan cinkenpiak hna lai lo, tiah Bawipa nih a kan ti. Isaiah a ngan 43 a hme 25. Tukforhnak chungah kan phakter hlah. Tukforhnak chungah kan phakter hlah. Mi sualnak kan ngaihthiam khawh lo ahcun kannih cu thil a rit ngaingaimi a phortu kan si. Zeicahtiah kanmah sualnak he mi sualnak he khan kan phorh. Midang sualnak kan ngaihthiam cangka in kan thilrit vialte cu kan ṭhumh i a zaang dih. Zeicahtiah kan sualnak he midang sualnak he ngaihthiam kan si ve cang caah a si. Sual ngaihthiamnak nun kan ngeih peng nakhnga mi nih kan cungah an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak cu kan ngaithiam ve tuah tiah atu le atu thla cam hna u sih. Kan palhnak le kan sualnak vialte caah vancung ram nuam inn nuam bik hmun vawlei thokka in kanmah caah ser ciami zumhnak kan ngeih cio caah Pathian phung cu kan zulh i sual ngaihchihnak kan ngeih ah kan phan ve lai timi hla hi sa ṭi hna u sih. Tukforhnak chungah kan phakter hlah. Tukforhnak chungah kan luh nakhnga lo Pathian sinah nawlnak kan tuah zungzal awk a si. Zeicahtiah hi vawlei kan nun chung vialte cu tukforhnak kha kan in peng rih ko lai. Tukforhnak a chuahtertu cu Satan, khuachia, thlarau ṭhalo a si. Satan rianṭuannak le vawlei le thisa duhnak hna nih hin kan chungah thil ṭhalo duhnak le ruahnak, sual tuahnak tiang a chuahter hna. Kan pumsa cungah ruahnak ṭhalo, titsa duhnak, duhcuainak kha a pek i a forh. Cuticun a kan tukforh zungzal. Kan zumhnak thazaang a der paoh ah tukforhnak nih a kan tlukrilhter tawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan thinlung ruahnak chungah a Thiang Thlarau in bia a chim zungzal ve ko. Satan lei in a rami tukforhnak hna cu sualnak chungah kan tlukrilhnak hnga caah forhfialnak lawngte an si dih. Nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si, tiah a ti. Johan a ngan pariat a hme 44. Asinain tukforhnak tiang lawng cu sualnak a si rih lo. Sualnak taktak cu lungthin duhnak he tuah hnu ah a si. Tukforhnak kan tei khawh a si ahcun kan thlarau nunnak caah thazaang ṭhawnnak tampi kha a chuahter. Satan tukforhnak le pumsa duhnak kan tei khawh nakhnga thlacamnak in thazaang kan lak cu a herh ngaingai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hitin a kan chimh, Tukforhnak chungah nan luh nakhnga lo hngilh lo tein um u law thla cam tuah u, tiah a ti. Matthai a ngan 26 a hme 4. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.